bayia sabaleh, ah, itu nan riba ni. Tapi disalangan urang pitih 20 juta. Tu beko lah ka mambayia, diagiah anak awak pitih sajuta, tarimo men, tarimo je lah. Ambo pernah tanah ya deh, salangan pitih 50. Ka mamintak pitih tu anak ambo pai, diagiah pitih ambo anak pitih sajuta, ambo tu capek tarimo nak ka bali baju rayo. Iyo, ka bali baju rayo tu dah anak-anak tu baca lo tu, tapi nan babuek paretongan salah. Kalau 50 juta juo, ah, 56 tabayia juo nanti, Mak. Ah, ko kanai kito sajo deh. Sia nan badoso, urang manimo, urang magiah, kaduo-duo e deh. Andeh Haji manyalang ambo pitih. Ya, andeh manyalang ambo pitih. Kan andeh nan ambo nan dek tolong tu, ah. Kan andeh nan manimo riba tu, ah. Ndak andehnyo nan badoso tu doh, nan kanai doh ambo, gai. Sabab andeh ko ndak ka dapek makan riba doh, kalau ambo ndak amuah manyalang. Ndak ciek kanai doh tu ko, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nan manarimo riba, jo nan maagiah riba, samo-samo masuak narako jahan. Ndak ka talok dek kito masuak sarugo tu doh, jo. Ambo luwih-luwih kini nyo, ambo ndak ka talok doh masuak narako tu doh. Kok ado ge lah suratan masuak narako tu, ambo ndak amuah doh. Ndau. Tibo malaikat masuak narako tu, ku ndau, cewek awak. Alasan masuak narako, wangko sagalo macam, kuah, wah, mangecek lai, mangarajoan indak. Ah, ko karajo tuangku. Manyuruah urang sumbayang, tapi ungku ndak amuah sumbayang. Ko babayo ungku lah. Urang ingkin kumai sumbayang, wajib sagalo, inyo ndak pernah sumbayang doh, inyo malanguah je nye. Ukuak tagak jo lah, pai tu alun itu doh, baliak ungku inyo. Anda tapanca cirik tu ko sudah tu. Ambo 14 taun di surau, alun pernah guru ambo maaja sumbayang mangana doh. Sumbayang ko yo mangana tu ko, yo mangana Allah, tapi ndak mangana sadang duduak doh. Barukuanan balakukan rukun 13. Saraiknyo limo, rukunne 13, baru jadi manyambah yo ambo akan jaleh nan disambah di ma tagak manyambah, apo disambah baa bana nan manyambah jo nan disambah baru. Innalillahi wa inna ilaihi, samporno pulang ka Tuhan, kok ka mati nduang matilah. Iko lun jaleh doh, ah, bapak-bapak, dunsanak, lun jaleh doh sampai pulang, ndak tantu doh sia Tuhan, ah, mamana ambo jan mati sakali. Kadang-kadang nampak dek ambo lun manga-manga tu nyo mati lo doh. Mati lo, eh. Sumbayang je alun lo, ah, mati lo tu. Ah, manga mati lo, wak. Urang mati, urang lah sumbayang jo. Lah bapuaso urang, lah bazakaik awak. Kadang-kadang bazakaik lah naiak haji, kok mati lah kok indak sumbayang alun, mangaji kau ka surau alun, ah, mati lo, eh. Ayo, la ilaha illallah, manga namo e tu. Iyo, anyo baa caro tu, kok nan mati tu pasti. Kini kan lai iduik jo sadonyo bana. Buek sagalo nan tibo lai iduik juo lai. Ah, kini buek awak kok bisuak, kok duo ka tibo, kok bilo-bilo mati, ati je lai. Tapi tolong cari Allah. Jaleh mati ko neh payah lo neh, ha. Tu lah pulang sakali. Pak Ibu, ni yang berhormat. Mati lai ka die. Sumbayang tadi nyo mati juo mah. Sabab nyo sumbayang tu mamulangan diri kapado Allah. Mati ko, Pak. Kadang-kadang ibo awak mancaliak urang mati nan indak pandai ko neh. Languah-languah ijo. Taulua lidah tabaliak incek mato e ka mati sadiah awak mancaliak. Kok batanyo ciek tuangku, a sabab e urang tu mangko takah tu mati e tuangku? Ndak banyak ajo awak tu jo, dek karano ndak biaso mati. Tu sabab e mangko takah. Iyo, nan ma nan lah bakaji mungkin ndak galak nan mandanga ko jo ah. Tapi nan ma nan alun bakaji tu yo galak, malu kan biaso mati, ngku mati sakadinyo mah. Tahukah anda, mati ko kalau ndak biaso, kalau ndak diparajaan payah. Kalau kami di surau satiok patang Sinayan mangaji siko jo Ungku Luna, mati tu namo parajaan tu mah. Mamatikan diri sabalun, baru sanang mati wak ndeh, lai cukuik lapan urang wirik ari Sinayan. Ha, di tu. Lai labiah. Nyo kadang lapan itu tujuah di tu, cek di tu. Oh, nak asa banyak kalau patang Sinayan, ha, gaguah kan. Ha, turun tu. Ha, mati. Di mutu qabla an tamutu, kato seorang ahli tasawuf, tolong pulangan diri kapado Allah sabalun dijapuik, eh. Tolong matikan diri sabalun murah mati ko nyendeh, baa tu mamulangan punyo Tuhan ka Tuhan, lah mah. Ma punyo Tuhan tu ko, hayaik awak iduik kan diiduikan Tuhan. Agiahan hayaik ka Tuhan, lah mati awak mah. Kudaraik sia punyo Tuhan, agiahan ka Tuhan lah mah, ndak bakuaso awak tu doh. Iradaik sia punyo Allah, ndak bakangana awak doh. Samiak sia punyo Allah, ndak mandanga awak doh. Basir sia punyo Allah, ndak maliek awak doh. Kalam sia punyo Allah, ndak bakato awak doh. Kalau awak ndak ado dunsanak, jadi kok dicibia urang, awak bangih jo awak doh. Urang mati dicibia ado bangih? Ah, itu guno e bapaham tu. Tolong tangguina kaji ka ungku. Tolong ramian wirik patang Sinayan, tolong kaji bana iduik ka mati, dunia ka baakhirat dunsanak yang hadir. Kalau ndak tantu iko doh, sisio mati. Jan cubo mati-mati, urang mati, awak mati lo. Di ma-ma jo balantak jo to puso je mati jo bulai. Ambo tu ari kana siang basalisiah jo to puso ndak babaa. Iyo basalisiah tu baa dek dia tu. Kancang tu mo tu. Lah, jadi baa caro yang rancak lai tu ko? Nan rancak, tolong cari kaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditapeki. Ah, mukasuik tu tunggu Allah cari. Kecek urang Tuhan ampia tunggu. Tu kecek je katonyo tu. Oh, disabuik nak, jauah ndak bataro, ampia ndak basawatu, bak di lua, bak dalam zat Allah samato-mato. Itu ungkapannyo baru tu ungkapan tu. Kiro itu lah. Baa jauah ndak bataro, baa ampia ndak basawatu, kato ko, bak lua, bak dalam tu, baa caro itu ko. Ah, itu nan batanyoan. Innallazina yubayi'unaka innama yubayi'unallah. Baiat dulu, sia nan bajanji jo engkau, ya Muhammad, sabananyo bajanji dengan Allah Subhanahu. Baru dikenalannyo jo Tuhan tu. Kalau kadang amuah urang baiat bacumeehan. Baiat, baiat ato. Aka ungku tu iyo. Ndak anduang nan den tuduah anduang. Kadang-kadang kan bangkik lo urang ko bacumeehan awak mangaji deh, andeh-andeh. Lamuah nan tuo-tuo mangaji mangawan ungku lunak ka surau tiok Isnin bacumeehan. Manga namuah ka surau juo, mo tuanku tu takah tu je bantuak enyo. Urang rumah itu juo, anak e sorang baru tu nyo. Iyo sorang anak dah. Ampia duo je. Tolong liek dunsanak ambo yang ambo hormati. Ko ingek pai buah, pasan ambo ko siko ah. Ko ndak kamai ge, kok mati ge, ambo sudah ko lai, ko ndak ado ambo kamai lai doh. Pasan ambo ciek, tolong bana cari kaji mamatikan diri sabalun mati. Itu isi sumbayang tu mah deh. Jan cucubo je sumbayang kalau ndak pandai mangana Tuhan sabana lala teh. Allah. Au. Sakik lu mancaliak urang sadoe lai. Au. Ini landeh, bang. Lah tacengau urang ka samo sajo, baru bar, bar. Tangkek lo setek tu. Allah, bar. Manga pajaga tangkok garudo. Ah, baru mulai je sumbayang tu, saudara, apa kata, "Bismillahirrahmanirrahim." Lai ka pulang ayah anak ka gayo-gayo. La ilaha illallah. Ah, sabab tu tangko, karano nan dikanai ndak tantu deh. Tu mangko pangana lah, itu sababnyo. Tuanku sumbayang baa, tuanku liek ado pangana. Oi, ambo nateh nah. Allahu Akbar, umah ka batok, pitih sia ka disalang. Ah, sudah tatok lo tiang gipsum 140.000 lo sameter. Keramik anak 170.000 lo sakotak ko anak rancak. Antah kuatir lah, ndak ado sudah, ndak sudah, ndak diam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah, lapeh sumbayang tu mah, kadang-kadang tamanuang lo awak sudah sumbayang. A namo e sumbayang tadi tu. Sajak mulo diatok sampai ka gipsum, sampai ka keramik, sampai ka urang tukang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah sumbayang. Ndak ado isi ni Allah e doh, tuanku. Itu bana sabab e dunsanak ambo ko maleh sumbayang. Sumbayang jo ndak sumbayang samo e je. Den ndak sumbayang ge doh banyak e pitih den je. Den ndak doh sumbayang doh baranak je den je. Mangalo ka anak je lah. Nah, ko contoh surang. Lah, Salasai tu, Tuanku, ah. Bara kali sahari samalam? Limo kali sahari samalam. Dek dunia, dek karajo dunia, Allah tingga. Dek dunia, sumbayang tingga. Dek ulang alam karajo kalimik timingi, mancari ladiang jo mancari sabik, matuih jarum jo matuih pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Ingi, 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 dek ulang alam duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Dari SBY lah sampai ka Yusuf Kala, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 dek ulang alam lalok bakaruah. Dari migrauk lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro ari lah jam 7, lah tingga pulo sumbayang tu. Ongo, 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 dek ulang alam karajo di dapua, mambuek sup jo bubua, buek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lo. Ongo, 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 dek ulang alam baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ah, ang, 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 dek ulang alam jadi sopir oto. Dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko. Ko dek dunia, saudara dunsanak. Sumbayang tingga, puaso tingga, baibadaik tingga, gara-gara urusan dunia. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai sagalo orang yang beriman, jangan kamu lupo kapado Allah gara-gara mauruih harto bando, gara-gara mauruih anak cucu. Ulaika humul khasirun. Ikolah urang nan paliang rugi di ateh dunia. Dek karajo di dunia, tingga Allah, ikolah urang nan paliang rugi, dunsanak yang hadir. Baa di kito nan basamo, mamiliah untuang, mamiliah rugi. Batigonyo, salabiah tamanuangnyo. Kalau tapiliah, dunsanak laki-laki, bararti untuang naiak rugi. Kalau untuang, cubo mulai bisuak sumbayang subuah agak sakali. Jadi sakali tu, tu nan ma alun sumbayang, buek subuah je lu ciek. Asoan lo, baaso e sumbayang subuah. Biaso e awak jam 9 jago, kini jago 5.30. Tu cek bini awak bamimpi je jawab je. Usalli fardan subuhi rakataini ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sudah sumbayang duo rakaat, kito bamanuang. Iyo, lah ko sumbayang. Sumbayang duo ndak usah lai tu. Wak bakaja rumah. Bisuak subuah ulang lo liak. Ah, tu tempo agak saminggu. Ah, masuak poso di tu ni. Ah, poso tu sayo tolong sambayang. Beko puaso lai, sumbayang indak, babaju lai, basigawa. Tele. Nampak dek urang di Balai Ampalu, di ma lah gaek ko tasapo ko. Baju e lai sigak lonceng garaja, ma lai lewa je di balai. Sigawa e ndak ado. Tu samo tu nye puas. Banyak tu peserta tu, Angku. Urang nan poso sumbayang indak banyak, generasi muda terutamo. Ambo dulu kan mudo deh. Ambo sumbayang tu sana kiro-kiro sajak jadi tuanku, jadi pakiah banyak tingga sumbayang. Wah, ini pakiah tu geniang tu, saudara nonton bola lah ka jam 3.30. Elok lah, jam 10.30. Tempo lagi deh tu mah tu. Ah, lah sudah jadi ungku, namo sabo ko nan barek nak kan awak manyuruah urang sambayang. Kalau manyuruah urang sambayang, awak ndak sambayang, dulu mambuek narako. Dulu, dulu pado andai tu narako neh. Andai kau usah narako kudian, ambo dulu. Kalau ambo ndak mangarajoan, ambo suruah ka urang, wah. Tapi kok lai ambo suruah nyo tuanku, urang ndak amuah doh mangarajoan. Ambo masuak sarugo, urang nan basuruah tu masuak narako. Pasti tuanku, iyo. Tapi kalau ndak ado urang tu dapek suruah-suruah doh, ndak tahu e doh masuak sarugo lo tu. Urang tu tingga di puncak gunuang. Sorang. Ndak ado urang nan lain doh. Ndak tahu Nabi Muhammad doh, ndak tahu Ungku Bandaro Sati ndak jadi tuangku doh. Ndak kenal jo Ungku Lunak, ndak kenal jo cutai-cutai tunggai doh. Ah, tingga di gunuang sorang, ndak ado manyambah Allah. Ah, jawab baa kok nak sumbayang, aden ndak tahu doh. Radio ndak lo dapek siaran inan dek e doh, lah setirik ndak ado. Paja tu ndak baradio lo doh. Tingga di puncak gunuang di bawah talang kuniang, sorang je. Babulu muko e. Ah, tu. Iyo, urang utan, takok di uni. Pijak keden di adoan, tempo intan. Ah, ndak baa, ndak sumbayang tu doh, Tuangku, ndak apa-apa. Di kalau dunsanak ambo di siko, ambo caliak dunsanak dari calon-calon masuak sarugo sado alah, sasampik-sampik balai anak rajo di laluan. Sasusah-susah iduik, limo kali sahari, solah manangih je duan. Cek pulo. Bapak-bapak, ibu-ibu yang ambo hormati, itulah pamandangan tujuah baleh. Urang manyabik padi ndak usah disurahan, sabab awak lah sudah mancari pitih. Kalau ka mancari pitih, sudah mangaji ko basurahan urang nyabik padi ndak usah. Setelah itu, Nabi dunsanak yang hadir tibo di Masjidil Aqsa. Tibo di Masjidil Aqsa, dunsanak yang hadir, Nabi ditatiangkan aia tigo galeh, aia putiah, ciek. Aia ciek ni. Aia susu lah abih tadi. Aia susu ciek, aia tuak ciek. Ya Muhammad, kito ka barangkek lai Muhammad ka ateh langik, sia nan jago pai kini ka ateh langik jo ambo. Sia nan lalok tingga. Jago nan duo tu ni, ah, beko tingga tu, ah. Anu tu, ah. Ndak, ah, tu lah, lah jago, lah, lah. Ah, lah, lah. Ko ka ateh langik ni ko, Pak, ah, jan bagagah ko lai. Asra lah tibo tu mah, limo kali bagantian tujuah baleh pamandangan. Lah sudah salasai Asra. Mi'raj lai tunggu, indaha Sidratil Muntaha, wan inda Jannatul Ma'wa, sampai ka sarugo Jannatul Naim, dunsanak yang hadir. Ya Muhammad, kito ka naiak ka ateh langik lai Muhammad. Ya. Kini Muhammad, ko aia tigo galeh Muhammad, ka bajalan jauah ndak takiro doh Muhammad, minumlah dulu. Iko aia putiah Muhammad, iko aia susu Muhammad, iko tuak wahai Muhammad, silakan minum. Bismillahirrahmanir. Ambo mancontohan, jan nak minum je ko doh. Jan minum tu mancontohan. Sadaqta ya Muhammad, kalau kau minum aia putiah ko je Muhammad, mabuak umaik kau nanti Muhammad. Tambah je agamo di umaik kau. Malai sumbayang tarawih, malai bapuaso, malai ba-Isra Mi'raj, malai bawirid, malai sumbayang, malai basadakah gai. Kalau engkau minum aia putiah ko, ya Muhammad. Tapi kalau engkau minum lo tuak ko, Muhammad, gilo umaik engkau. Mabuak. Sadangkan nak minum tuak lah mabuak gini, Pak Ibu. Kalau lah lewat jam 12, Pak, beko ko kalau lalu magaleh kan jam 1 ni, Pak. Kalau barangkek ambo pulang ko jam 2 tibo rumah sayo, barangkek beko jam 1:30, Pak, tibo rumah jam 3 ni sayo. Alah banyak kalau basobok urang baorogen ko lah gilo, Pak. Lagu tuka, musik e batuka. Kalau lah jam 1 ka bawah, model ambo tadanga ambo tu. Ambo paling, dan lagi lah. Mato putiah ado. Nan dicaliak itu urang batulanjang gegek itu nyo. Banyak ka tujuan sini nak lasuan, dah tuo mah tahun deh. Deh, belum. Ah, mabuak tu ko pakai bir di bawah pentas itu, Mak, kalau lah jam 12 ka bawah, Mak. Nauzubillah min zalik. Orang kalau lai indak minum mabuak, kalau Muhammad, ah, kau lagi kau minum, kau mabuak sagalo umaik kau ka dunia sagalo lain ti Muhammad. Benar engkau minum aia susu Muhammad, tapi sayang ndak bahabihan doh Muhammad. Tigo daguik engkau minumnyo. Kalau engkau habiskan Muhammad, insya Allah seluruh orang Bungin pasti sambayang dan pasti puaso sado alah bisuak. Tapi dek indak engkau habihan doh Muhammad, hanyo sapatigo nan lai amuahnyo. Baranam dalam rumah tu, paliang banyak baduo nan sumbayang, buliah dietong bisuak pagi. Anduang ciek, bagindo ciek, supiak ciek, minantu ciek, Tuangku. Ah, anak baduo, Tuangku, anam nan sumbayang, anduang je surang tu. Ndak picayo, caliaklah bisuak. Iyo, mangaku sorang ko, ah. Ah, jadi, akolah tandoe Muhammad, karano engkau minum hanyo saketek. Kalau abih tadi tu Muhammad, seluruh umat engkau akan mukmin semuanya. Tu baa lai Jibril, ndak ado carito lai Muhammad. Turun janjang di perlangik, nan partamo ameh, nan kaduo perak, basi pacik di ameh, basi pijak di perak. Mandanguang langik partamo, nyu, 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 nyu. tak, tibo langik partamo, bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam mancaliak ka suok galak, mancaliak ka kida manangih. Dicaliak ka suok, dicaliak sagalo urang bungin dalam sarugo, tamasuak Mak Labai surang buayo. Labai nan maundang tuangku patang ko, sabanallah santai dalam sarugo. Caliak ka kida kiro pintu narako basuo sagalo urang korupsi, sagalo urang mamakan pitih jalan, mamakan pitih surau kalea komo dalam sana. Astagfirullah. Ko langik partamo, ah. Langik kaduo basuo Nabi Isa, Nabi Yahya, langik duo, tigo, ampek, limo, anam basuo Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi. Langik nan bara ko ndeh, langik nan kato. Ko ndak di siko lah ndeh, alah tibo di langik komo ndeh. Aso-aso nan lah pangguia lo, ko tu langik. Ko langik nan katujuah kaji. Tibo di langik nan katujuah tanpa basa-basi, lanjut saja ya Muhammad. Tibo di Sidratil Muntaha. Tibo di Sidratil Muntaha, satu batang kayu yang besar. Sahinggo 70.000 tahun malaikat Jibril tabang sabalik batang kayu sidrah tu, lah 70.000 tahun, alun cukuik sabalah sakaliliangan dek tu. Bara gadang batang kayu tu. Mano gadang pado batang iduang ambo ombak ni, kato lah. Batang iduang ambo kan gadang mano ko? Si mancuang cenek ko deh. Tambah 2 tahun lagi ko tambah je mancuang deh. Tu kan gadang Sidratil Muntaha. Buah e tu ko sagadang, sagadang merok ko buah e. Terus pantiang buah Sidratil Muntaha. Ya, tak usah dikaji tu tuangku, nyo panjang tu pasal Nabi Ibrahim samo macam ni, begitu ngecek nan. Taruih ka ateh tuangku. Tibo di Sidratil Muntaha, kato Muhammad, kato Jibril, "Ya Muhammad, singgo ko aku bisa maantakan engkau, ya Muhammad. Kalau taruih ambo ka ateh, ya Muhammad, anggo ambo tapanggang, Muhammad. Singgo ko ambo bisa maantakan engkau, nya." Okelah, kato Nabi Muhammad. Saabih-abih kato Jibril, tibo awan putiah sagadang meja. Digungguang Rasulullah ka ateh, tibo di Hadratil Qudusiyah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Ah, kato Tuhan, "Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatul." Jawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ko dikaji step by buah. Kadang kawan kini ado nan badapek ilmu kancang, at-tahiyatul mubarakah. Minang, tabarak. Awak di sampiang sumbayang lah paniang dek aka tubuah. Dek awak angko. Ambo tanyoan deh. Baa kok kancang tu nah tadi tu, Jo? Iko tuangku mahalau ubilih. Ah, jawab ambo, ubilih. Mahalau ubilih tu, tu, iyo. Sedangkan ubilih andi ajo dak takuik jadi. Beko kau ubilih cadiak, ubilih SNSUN je ubilih. Ubilih sakik je, anda takuik kan jadi apa-apa. Ndak ado, kodo kata lalau, wilih deh, kojo. Ya lah, tu lah, suah lewat balik je, kodo ndak ado kan, ini lah. Aduh, lu takah ko je mancodang, agak ka manembak. Agak ka manembak, ko dia nya tembak. Tembak yang 200 je. Tembak uni tu, tembak uni, tu, itu yang alat. Manganam. Mungkin takah bapan tu, ko batanduak. Ndak ado lo ilmu, ado lo nan cariah je. Ah, gagik cedek. Ado lo mau dah banyak cuci nanti aja. Ndak ado batanyo ka ungku tangeneng juo, ndak ado baguru nek juo lo tu kan nunjuak, nunjuak lah. Ah, tunjuak tu. Batanyo aneh surang sumbayang tu, tanyo, tanyo tadi, mau mah bini jojo tunjuak. Nah, apa rahasianyo, Tuangku? Ko ditarangan saketek ko, Wak. Liam muah awak mambiak. Nama nan lah tantu tambah keyakinan, nama nan alun kok lai yakin tolong turuikan. Kaji kaputusan nan Tuangku ambo sacaro simpel mancaliak siko. Nan partamo sakali, balipek tigo basatuan duo. Ma nan tigo, Tuangku? Dalam sumbayang ko deh balipek a'yan karajiah. Apo dikatokan a'yan karajiah, Tuangku? Tubuah nan kasa, anasirnyo ampek, api, angin, aia, tanah, ampek di lua, ampek dalam hati, jantuang, gabu, buah pungguang, kulik, dagiang, urek, tulang, kalimahnyo la ilaha. Caro malipek itu nan ka bawirikan Tuangku tu. Baa caro maninggaan tubuah dalam sumbayang, a bawirik bana dulu deh, ha. Kalau basabuik nah, kini ndak ka dapek awak, awak. Ko sabawa ateh meja adaik, dak dulu takah urusan aia deh. Nah, jadi kalau balipek tubuah dalam sumbayang, barati dalam sumbayang batinggaan tubuah nan kasa. Batinggaan ko bapakai ko indak? Indak. Bak tingga ko bapakai ko indak? Indak. Itu mangko kato surang ahli tasawuf, sia sumbayang tagaso dinyo adonyo doso paliang gadang. Wujuhu nafsika zanbun kabir. Aden nan sumbayang, ancak patuang sambah lai. Bara kiro den deh, jan babak cewek dak babayo sumbayang deh. Eh, sumbayang, sumbayang lo, eh. Ah, nah, hang sumbayang lah namo, eh. Cak tu wak macu sambah lai nampak, kan? Baco lo sumbayang ajo, manyambah Tuhan, di ma Tuhan, di Ka'bah lalu, eh. Di unjunan lancang karajo Tuhan tu ingkin namuah ajo tu. Manga lalok-lalok jang siko, dapek kami bansaik bungin tu ajo, wak. Ko suruah sudah urang lalok di siko ajo, wak. Iyo ko iyo di sinan Tuhan tu tadi japuik ingkin. Wang ni jadi Tuhan, ko bantuak suruah bungin bantuak e ajo. Pulang-pulang main gitu, apo elok an surau ajo, wak, ke. Inyo Tuhan tu ndak di sinan doh, laisa kamitslihi syai'un. Allah tu ndak sarupo dengan apo pun, ndak bawajah, ndak bamuko, ndak batalingo, ndak baiduang, ndak ado manyarupo dek sasuatu juo jo makaluak doh. Baa bantuak Tuhan jan tatanyoan, tembak patuih lansuang aja. Lah itu, anak buah Nabi Musa mananyoan mah, "Eh, Musa, manyo Tuhan ton?" Tembak eh patuih lansuang. Kalau tapuak sadoanyo, amuah dek tembak patuih. Ha, uji suruah dah deh. Nama namuah mangaji, jan tasuruah, ndak amuah, dak tasuruah tu. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, setelah itu Rasulullah, nan kaduo lai tangko setelah dilipek tubuah, nan kaduo dilipek a'yan sabitah nyawa pado kito. Rasionyo ampek. Rasio nan ampek tangko, ujuik, alimu, nur, suhud. Ado waktu nyawa pado kito, rasio dek Allah Subhanahu wa Ta'ala balipek lah duo tangko nan malipek batinggan. Nan katigo samangaik auih jo lapa, ngilu jo paniang batinggan dalam sumbayang. Jadi cubo lo minun sadang sumbayang. Allahu Akbar. Bata sumbayang kito di sana. Kadang ado gigi wak agak balubang, tasangkuik ka kacang goreng lah saminggu dalam. Kadang sumbayang. Lah saminggu tasalek kacang goreng, sudah wak didaguik e sumbayang. Kacang goreng ko harun masuak gigi tu ni, harun sangaik. Jan didaguik. Salek ge ka talingo lu, beko sudah makan baru daguik. Iyo ko ibo na wak. Tadi ko dah tu beko lah makan ya. Alah. Sudah sumbayang makan ya. Kadang kan kacang goreng ko ibo wak mambuang eh. Nyo maha. Aruh nah kau ni ko. Ha, itu. Jan. Jadi balipek tigo tangko, iya. Tingga duo. Nan partamo Allah, nan kaduo Muhammad. Allah zaik, Muhammad sipaik. Pulangan sipaik kapado zaik, badiri Allah sandirinyo tangko. Qiyamuhu binaf. Tu mangko asyhadu alla ilaha illallah. Sakateh sakabawah tunjuak jo ampu dosa nan hakikaik e, sipaik jo zaik. Siapo nan sipaik, siapo nan zaik, baa bana sipaik jo zaik, tolong tanyoan ka guru dunsanak yang hadir. Babayangan dengan pantun, la ilaha illallah kalimah nan baiak, kasano sadonyo arifin maniliak, cubolah pandang pandan jo lapiak, bilo tapandang duo manjadi siriak. Tolong cari bana kaji sabalun anda mati, terutama generasi muda nan tu, kalau ngaji sado ko. Ko jawab awak mudo lai mangalakeh nan mangaji, anyo ka mati, itu nyo tu. Lah mati ye, tengok mati lo, eh, nak mangaji tu lah mati ye, terang aja lah. Ha, jan mati-mati sakali awak. Tapi kalau lah tantu kaji, lah tantu Allah buliah mati, ndak baa-baa ge mati tu ndak. Iyo. Iyo, anduang ini iyo aja. Tadi tu lah tasubuik. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, itulah kaji tadi tongko tentang memulangkan diri kapado Allah, cari kajinyo kapado guru anda masing-masing. Setelah itu, ya Muhammad, ya Allah, ada apa? Apa yang kau minta kini, Muhammad? Aku ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Khalilullah bagian ka Ibrahim. Kalamullah bagian ka Musa. Ruh Allah bagian ka Isa. Khalifatullah bagian ka Adam. Ana mau minta, ambo ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Kalau engkau ndak minta, aku kasih engkau gelar Habibul. Nan kaduo aku agiah engkau, yaitunyo khawatim surah Al-Baqarah untuk ampunan umat. Nan tarakhir aku agiah sumbayang 50 kali sahari. Nabi ko luruih jo, 50, 50 lai nah. Turun aja lai tu. Tibo langik kaanam, di-stop dek Musa. Stop, stop, Muhammad, jan kancang nah, stop, stop, stop. Kancang nah, takan komplang tu, Mamaik, jan kancang nah lagi. Mak, Muhammad, yo Kak Musa. Ah, tu kadang nang ujuik ang badan ambo tu. Oi, ai, ko Kak Musa. Iko oleh-oleh dari Allah Rabbi untuak urang Bungin ko, Kak. Ah, apo? Iko sambayang 50 kali sahari. Dak tangguang ka gadang ati Nabi, kalau mau banyak diagiah Tuhan untuak urang Bungin. Ah, kato Nabi Musa, "Eh, Muhammad, lai tau ang Muhammad, urang Bungin tu ka sawah, ka ladang, ka manggaleh, ka bagaleh je dek ang tu mah. 50 bilo ka sawah dek ang tu. Bilo ka bagaleh, bilo ka basikek, bilo ka bagincu tu. 50 kali abih nyo. Kalau sumbayang liak tu, gincu tu, jangan liak tu." Tu baa caro e, ko lai Kak Musa, ko diagiah Tuhan, lah pandai mangoro. Mintak liak ka ateh, ndak babaliak. Tantu dah babaliak, cek dah babaliak kini. Baliak, kata-kata. Urang kek adik e, babaliak lagi. Syutak tibo langik liak. Ya Allah, bareklah ya Allah, ya Rabbi, ikhfifni ya Rabbi. Ya Allah, ringankanlah ya Allah, umaik ambo lah malam ah. Di Quran tu limo. Baliak lo liak, bara tingga limo e. Ampek limo tingganyo lai, Kak. Tu baa lai? Ambo turun, la ilaha illallah Muhammad. Ampek limo jo 50 tu diang kecek urang Bungin, samo je balari jo bakaja tu nyo tu. Limo kurang samo je indak tu. Tau lah liak, mintak baliak. Kurang lo limo. Bara lai? 40. Baliak liak. Kurang limo. Baliak liak. Lah sambilan kali baliak, sambilan kali limo. Ampek limo, 50 kurang limo bara, kurang ampek limo bara tingga lai? Tingga limo. Bara tingga limo, Mai? Ampek limo, limo tingganyo lai, Kak. Limo, iyo. Tu baa lai? Ambo turun lai, Kak. Oi, Muhammad, limo tu, Mai, indak jo talok di umaik ang tu doh, Muhammad. Mintak je duo kali satahun. Kali dah katuju di awak nah tu. Kalau duo kali tu panuah sajo tu malah. Iko, Pak, ko ndak ambo nak kaya ko Nabi. Ko Nabi ndak kama bantiang ka balega, galah lah tantak pronapa dunsanak nyo. Eh, Kak Musa, ambo limo ko, Kak, kalau ndak jo talok di umaik ambo tu, Kak, banti jadi umaik den. Kalua kan lah agak andeh ko, ha. Ah, tu Nabi ngecek mah. Kalau ndak talok limo kali sae samalam di umaik ambo doh, ancak perai jadi umaik ambo, kato Nabi. Astagfirullahal, astagfirullahalazim, innallaha ghafurur min kulli zambin azim wa min kulli maksiatin saghiran wa ka. Tangah 2 gitu deh. Pialah dunsanak, ndak baa lambek ko. Jadi awak dek ah nye. Tu baa lai magak ni awak lambek mulai tadi eh. Apo lo tu ndeh? Mananyo ambo ni. Ha. Oh, lah lupo ndeh. Tapi lain deh lagu dulu mah. Maminta ampun aku akan Allah yang basa di ateh sagalo doso-doso aku, doso lahia, doso batin, doso gadang, doso ngeneh, doso bisan, doso minantu. Iyo, ndeh samanuang je, pokoknyo sagalo doso andeh. Andeh ji ado badoso. Lain je lah. Apo nan indak-indakan kain lah, eh? Mantang bakacamato awak lah, bari balalang, eh. Oh. Lah balalang, mangana mau tadi tu nyo mancibik. Ah, itu tu nyo asin deh. Pokoknyo kalau astagfirullah tu minta ampun lah, ya, deh, ya. Ah, lan deh. Bapak Ibu, jadi keken tu, jo landeh tu alah andeh, tu dia dek capek landeh, landeh jadi lah. Jadi kau tu cewek atau kau urang dek kecek landeh, indak ado gai doh. Nuduah-nuduah urang je kau gai. Semuanya bapak-bapak ibu-ibu yang berhormati, tu baka lai ko, eh, Kak Musa, ndak ado mintak kurang liak, ndak talok doh, Kak. Limo ko kalau mintak kurang juo ka Tuhan, malu ambo lai. Tu baa lai Muhammad, ambo turun lai, Kak. Turun, iya. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, oh, dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro. Dilayangkan panah nan jauah, ditukiakan panah nan ampia. Panek burak maninggi, burak maganda. Kironyo Nabi lah tibo kota Makkah. Isra Mi'raj lah ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kalau babuek paretongan, kalau den salangan kau 10 ateh ko, ni kau bayia 11, ai, tu nan riba ni. Tapi disalangan urang pitih 20 juta. Tu beko lah ka mambayia, diagiah anak awak pitih 1 juta. Tarimo men, tarimo ojek lah. Ambo pernah sanak ni, salangan pitih 50 ah. Ka mamintak pitih tu, anak ambo pai diagiah pitih ambo, anak pitih sajuta ambo tu capek tarimo nak ka bali baju rayo. Iyo, ka bali baju rayo tu, anak-anak tu rancak lo tu, tapi nan babuek paretongan salah. Kalau 50 juta juo, ah, 56 tabayia jo nanti, Mak. Ah, ko kanai kito sayo deh. Sia nan badoso, Angku, urang manimo, urang magiah, kaduo-duo e deh. Andeh Haji manyalang ambo pitih. Eh, andeh manyalang ambo pitih. Kan andeh nan ambo nan deh tolong tu, ah. Kan andeh nan manimo riba tu, ah. Ndak andehnyo nan badoso tu doh, nan kanai doh ambo, gai. Sabab andeh ko ndak ka dapek makan riba doh, kalau ambo ndak amuah manyalang. Ndak ciek kanai datang ko, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nah,